Mengakrabkan diri. Ngakrabin Itu diri. Karonggoni siapa, jangan taruh situ, nggak sopan. Ya aku. Ya taruh sana dulu. Ya aku Kamar. mau sekolah. Ganti sana baju. Enggak, ntar aja. Kamu pakai baju. Assalamualaikum. Ya. Jadi pulang. Enak juga jadi Dedi. Ya, gak enak juga jadi Dedi. Nih, kalau dipikir-pikir di rumah ini yang paling cakep cuma lo doang. Kodok, kodok, kodok. Bentar, kutu lo nakal. Ngelawain ya kutunya. Bentar. Ada yang berantem nih. Pisahin, pisahin, ayo pisahin. Emaknya gua telan. Nih, Pak Tuwil. Saya ini pakai ini, Pak Tuwil. Bentar, biar kapok. Aduh, Nih, rusak deh rambut Inul. Iya, paling cakep lo di sini. Emang bener ya yang paling cakep yang Inul. Cuma saya yang anggap lo cakep nggak sadar semuanya pada gila. Gilanya? Kalau gue gimana menurut lo? Aduh, Jangan dibuka, ntar kemana-mana orangnya. ini dalam hati nih ya. Iya. Kalau Mas Kiwil, pendapat Masya Inul. Allah. Apa tuh, Pak Ada Tuwil? penginapan di sini ya? Emang ada hotelnya? Belobang. Pitaknya, Pak Tuwil. Pitak apa 17 begini? Buset, banyak banget. Aduh. Udah, nggak usah pakai ribut. Lanjut, lanjut. Bentar nih, ada yang bandel nih. Au! Au! Aman aja, Po. Kena tangan gue, bego. Emang kalau kutuan gitu nggak kerasa ya? Nul. Wah, dia bukan Nggak kutu kerasa. lagi nih. Udah kecoa, Eh, udah cicak ada di sini. Di sini sarangnya mana, Nul? Nih, Sarang bawah. kedua. Ini bawah. Jangan. Jadi, bawahnya banyak kecoanya. Nul, lo ketombean apa pesta ini? Oh, putih semua nih. Oh, ada koreng. Nul, Jorok banget. udah berapa lama kerja di sini? Wah, pokoknya udah lama banget. Hei! Udah nggak terasa. Hei! Hei! Kamar Mas Yono sudah dirapikan belum? Oh, deh. Hei! Dia mau pulang hari ini. Pak Komeng, Hah? dihina nih sama Inul. Apa? Katanya, unyeh, aja begitu. Yang mana? Mesti dirapikan tuh. Mau depek, Komeng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Hah? Jadi mana? Udah pulang belum? Ya belum lah, dijemput. Bentar lagi kali nyampe. Ya, udah buru-buru pulang. Dedinya belum pulang lagi. Ya salahnya kamu, kamu buru-buru, harusnya pelan-pelan jadi bareng nyampenya. Ya, padahal kan Laura pengen pulang, tahu-tahu ada Dedi gitu di rumah. Ya itu dia, tunggu aja sabar, nanti juga pulang. Ya udah deh. Bentar ya, ambil minum dulu. Mau les nari lagi? Hah? Enggak, Om. Sebenarnya sih mau kenal Om lebih jauh. Gak usah jauh-jauh, deket-deket aja kalau mau kenal. Jadi nggak bingung. Ternyata Lala bener. Kenapa? Om tuh bikin aku kangen terus. Waduh, kamu belum kena aja. Kalau kena nggak cuma ngangenin, bisa ketagihan. Kenapa, Om? Kena rayuan maksudnya. Oh. Masa sih begitu? Ya, sering-sering nari kayaknya ya. Hah? Ya. Iya. Jadi banyak Ngomongin apa nih? Ngomong Indonesia masa ngomong Inggris? Iya Om, kita kan mau les nari. Soalnya si Nurul ini dia kan kemarin juara Let's Dance di Global TV itu loh, dia menang. Makanya Lala mau minta ajarin dia menari gitu. Oh gitu. Ya udah, lo ke kamar gua aja dulu. Oh ya udah. Bawa aja minum dulu ya, Om. Waduh, Oh, iya. saya belum siap sekarang. Aku mau. Apaan sih Om? Ya enggak bercanda biar akrab. Kamu nggak boleh Itu begitu. temennya Lala tahu. Iya tahu. Jangan jangan tadi sendiri loh. Justru saya tahu temennya Lala, justru saya ingin mengakrabkan diri. Ngokrupin Itu diri. karonggoni siapa, jangan taruh situ, nggak sopan. Ya aku. Ya taruh sana dulu. Ya aku Kamar. mau sekolah. Ganti sana baju. Enggak, ntar aja. Kamu pakai baju. Assalamualaikum. Lihat. Dedi pulang. Enak juga. Enak juga jadi Dedi. Ya, kok. Gak enak juga jadi Dedi. Dedi. Duduk, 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 duduk. Aduh, sampai ngebul ini perjalanan jauh. Apa, Pak Meng? Kok bisa bareng ini? Aku ketemu dia di depan tadi, Meng. Dia lagi mau lompat pagar. Hah? Kamu sering lompat pagar ya? Iya. Kenapa? Enggak, soalnya gini ya, kalau misalkan Inong teh kesini pagarnya teh dikunci, kalau misalkan gedor-gedor nggak ada yang datang, nggak ada yang bukain. Udah Inong manjat aja. Biar Pantes. gitu. Saya tiap pagi kalau buka pagar tuh suka banyak serat. Kamu sering manjat. Gak boleh gitu. Anak perempuan itu harus sopan. Ngomong. Udah jerit-jerit, nggak ada yang datang. Kamu pijit bel rumah, jangan bel sendiri. Kalau di rumah kan nanti ada yang denger ya. Emang ada bel? Ada di depan. Pak Diana. Eh, Dedi. Iki Didi kan. Didi. Ini Dodo. Ngapain? Ngapain? Meng, Ya, kan saya udah bilang jangan bawa piaraan lagi di sini. ya gimana orang beranak terus? Oh, beranak tuh. Itu Inul. Oh, iku Inul. Nur, Inul. ini apa rambutnya, Nur? Pak Komeng, Muak, ya. muak, Oh, kamu punya piaraan lagi? Ada. Sopo sing jenenge? Enak aja. Namanya Sikil, Pak. Sikil. Sikil, sikil. Tuil. Atuil. Sopo sopo iki? Enggak, mohon maaf. Ada gelar tinju. Apa? Ada petinju ini. Ini kakak saya. Yang punya rumah ini. Ini Pak Tuil. Saya yang gaji kamu. Nah, ini Saya pikir gantinya Mike Pak Ropi. Tyson. Oh, gitu. Pak Ropi kebetulan pulang kampung. Apa iki lagi? Nah, dia menikah. Jadi tidak bisa kerja di sini lagi. Jadi ini Iya, yang gantikan. saya berganti. Oh, gitu dia kawin. Ganti Saya Pak juga Ropi. bingung Iya. Pak Ropi bisa kawin kok Pak Yono nggak kawin-kawin. Saya kawin mas sering. Jadi, Iya. Didi Apa, datang apa? dari Malaysia. Ya. Bawa apa coba? Kok nggak bawa apa-apa? Biasanya bawa koper kek, apa kek, oleh-oleh kek, Oh, apa? tadi ada di pagar. Tadi aku sama Inong dulu masuk. Hilang dong, Bang. Enggak, tenang, tenang aja. Wel, coba kamu ambilin koper. Oh iya. Kopernya, Mas Yono. Ayo sana cepat. Koper lo bukan pagar. Hah? Suara apa tuh? Biasa itu, biasa. Biar kita lagi. Iya, memang banyak lah di sini. Yo. Aduh, aduh. Weh. Inul. Ayo no, inspeksi mendadak. Ada apa ini? Silakan. Aja, Pak Le. Anak-anakku, ponakan-ponakanku yang sayang. Iya. Anak-anakku, anaknya Silakan satu. duduk. Ada kabar gembira buat kalian. Apa itu? Nah, Ini kabar mau model apa, maaf? Kamu Ya, silakan. sama aku, Meng. Ya namanya kangen baru ketemu. Ada apa? Begini loh anak-anakku. Rumah ini Dedi mau kontrakin. Malah Karena Didi sudah ada yang Kan injek setuju. kucing. Hah, jangan dong. Diulang. Padahal Didi baru tinggal diulang, sini. diulang. Nanti kagetnya yang rapi ya. Oke, silakan, Mas. Rumah ini Dedi mau kontrakin. Nah, Kurang-kurang udah, Mas. Udah, Apa? Sip itu. Gitu. Ya, Dedi jangan dong. Rumah ini kan banyak kenangannya. Coba Dedi ingat, Apa? pas lagi Kak Lulu mau bunuh diri. Tuh, aku makanya pengen belah aja, aku pengen potong. Aku coba dulu. nggak boleh. 怂恿我，我是我想，你知道没有啊？我你想，广东是得没吧？我呀我呀，广东是得没吧？ Aku potong aja. Ayo, coba coba. Kok nggak tajam sih? Kakak, kebalik. No. Eh, itu kamu gimana sih? Eh, kalau dikasih tahu loh, eh. Jadi ini ya, aku udah. Ayo, minggir, minggir, minggir. Waduh. Benar ya, aku belah. Aku potong. Oh, udah aja. Oh. Dedi nggak ada. Tapi Didi kan juga banyak nggak ada. kenangan di rumah ini. Yang lain, Ded. yang Dedi ada. Mungkin waktu kucing beranak di atas genteng, Dedi ada. Pas lagi. Dedi lagi pacaran. Justru Kamu Dedi jangan buka-buka. yang memperkosa kucing itu. Nah, apa tombeng? Pokoknya banyak banget kenangan di rumah ini. Ada Kak Lulu, Kak Lili, semuanya banyak kenangan. Ada Waktu zaman Mang Ropi. Mami. Waktu Mang Komeng masih ngompol Bukan sama gitu Uma. sayangku semua. Rumah ini memang banyak kenangannya. Tapi kan yang jelas ini hanya dikontrakan, bukan dijual. Lantas? Soalnya ini Dedi tuh nggak bakal jual karena rumah ini adalah rumah kenang-kenangan kita sama-sama. Iya, ada Mami juga Dan kan dulu. Dedi sudah memilih rumah di luar yang sesuai dengan impian mami kamu dulu. Kita bakal tinggal di mana? Pokoknya keren deh. Berarti Mas Yono sering mimpiin Mbak Yono. Mbak Yono. Ya istrinya Mas Yono. Iya. Mbak Yono. Ya, jadi Mbak Yono Mbak Yono. sering mimpiin Pak Yono. Duh, Ketika itu Pak Yono dan Mbak Yono. Mami. Iya, Mami, Iya, Mami Mami. aku. Jadi Mami itu waktu itu sering mimpin Dedi. Dedi. Loh, Dedi Dedi supaya yang Dedi Mami. Dedi yang mimpi Dedi Mami. mimpiin Mami. Mami nyuruh Dedi untuk segera cepet kawin. Sesuai skrip gak tadi? Rumah impian, rumah Iya, impian. Rumah impian. Nah, sekarang impiannya Mas Yono ini sudah terwujud. Apa? Ya sudah membeli rumah baru. Betul. Di mana? Tapi kan susah. Jauh dari pindahannya. sini. Di mana? Tapi rumahnya mantep. Keren deh. Rumah bulldog. Cie, cie, cinci dari geladak. Pakcik tu jadi gelodok. Macam mana ni you ni? Cantik sangat, apa khabar? Oh, baik-baik aja. Oh, ni makhluk apa? Makhluk apa you ni? Makhluk apa? Malu dari Pluto. Pakcik, boleh nanya apa I? Ya, apa? You nak tanya apa? I boleh nyanyi cinta. Boleh nyanyi tidak? Boleh, sila. Nyanyi apa? I nyanyi Siti Nurhaliza. Oh, itu sahabat I punya sahabat. Siti Sila. Nurhaliza. Ya, cuba. Takkan mungkin kita bertahan hidup dan bersama. Alamak! Cantik sangat. Persis. Apa sah? Persis burung. Masa I dibilang burung pakcik? You nak dibilang apa? Yang cantik dikit lah pakcik. You mirip ada lah tu apa di Kalimantan ada. Apa itu pakcik? Bekantan. Ha. Bekantan. Tahu nggak lo? Tahu nggak lo? Lupa tu. You tahu tak? Hei. Alamak. Macam mana? Ada apa ni? Ya. Ada. Kau terguling. Will. Oh bener dong mas. Itu Will. Apa dah buat ini antri? Dari mana? Kalau mau turun ajak-ajak dong. Emang ada sendiri. Ada yang jorokin di belakang. Jorokin siapa? Udah kamu duduk sini. Apa antri itu ada apa di atas? Bubaran bioskop. Oh, ada bioskop di atas. Ada. Ah, sudahlah cukup kalau macam tu, ya. Ya. I dah terpikat sangat. I nak memikatnya aja. Cik? Gimana, Cik? Ah, cantik sangat I sudah mau saja. Sudahlah langsung I bawa surat-suratnya ni. Sudah kau bawa teh? Apaan Ya. tuh, Dek? Dedi itu surat apaan? Ini surat kontrak. Mau tanya Pak. Apa? Ini tadi namanya I nih. Ya, I sama Cik. Oh, I. Namanya itu ini saya. alamat. Itu minum Bukan. dia, Minum. Minum siapa? Saya. Minum dia. Eh, jangan! Alamak, macam mana ni? Namanya Apa yang alamat. mau dikontrakin? Ini surat kontrak sayangku. Rumah Kopi kali. Ya. rumah Dedi ini. Jadi yang dibilang cantik-cantik apa? Rumah lah. Terus Ah, ayo oh. Lala gimana? Siapa Lala tu? Lala Dipsipo.